jumpa lagi bersama Kalina Kaurin Haryansyah. Sekarang aku mau review warnai Cinnamoroll. Dan ini alat-alatnya. Ada gambar Cinnamorollnya, terus ada air, terus ada tisu. Oke, langsung kita buka. Ini kayak agak kering gitu. Oke, kita keluarin ininya. Oke, jadi aku mau itu celupin kuasnya ke air dulu. Tunggu ya, ke airnya. Oke, celup. Kita kasih air dulu catnya semua, biar kalau kita warnai nggak harus kasih air dulu. Kalau kasih air lagi kalau kurang. Ini kayaknya sudah, coba. Oh ya sudah. Oh ya, kita kasih air dulu. Semuanya kasih air semuanya. Mulai berubah air. Oke, warna pink lahir. Oke, kita warna merah dulu ya. Nah, kalau sudah kayak gini aku mau tuang. Ini sudah finalnya nggak sih? Oh, enggak. Nah, kalau sudah kayak gini aku mau kasih ininya, bunganya. Bunganya nanti aja deh. Pipinya warna pink, warna merah. Jangan sampai keluar garis ya guys. Aduh, aku keluar garis dikit nih, mau pakai tisu. Tinggal ratain aja. Terus satunya. Aku pakai tisu lagi. Jangan terlalu basah, nanti bisa itu susah hilangnya pakai tisu. Oke, dapatlah. Sekarang kalau sudah jadi kayak gini, kalau kalah ya. Kayaknya dikit aja deh warnanya biar terlalu merah. Oke, aku sekarang masih warnai yang satunya susah banget. Udah gak apa-apa. Ya, aku selesai yang ini dulu. Kena, nggak apa-apa, keluar garis sedikit kok. Aduh, satunya juga kayak gini. Kayaknya ini sudah. Sekarang gantian malah yang susah. Wow. Oke, sudah. Sekarang aku mau celupin ke airnya. Oke, aku sekarang mau warnain itu. Ini tapi kayak terlalu air kan, warnanya ini masih kelihatan, nggak apa-apa. Oke, terus warna pinknya nggak terlalu pink, jadi aku suka. Ya, nanti itu bakal kering sendiri. Aku mau warnain ininya, warna merah. Nih. Oke, ada keluar garis. Tuh, pakai ini. Nah, tunggu, salah. Nah, bagus. Aku mau kasih. Jadi warna birunya itu enggak itu warna terlalu biru, ini warna birunya, tapi terpaksa harus ini. Aku warnain ininya aja ya, anunya musik aja ya.
Nah bagus. Kalau itunya kayaknya aku mau kasih warna kuning. Tuh kuningnya tercampur nggak apa-apa lah. Ya sekarang aku mau warnai merah lagi. Jadi kayak gini ya. Terus aku mau kasih ininya warna apa ya? Kayaknya terpaksa harus warna merah atau kuning aja ya. Atau warnanya beda ya? Tapi kan ini dia temennya, ya udah kuning sama kuning aja. Mukanya terpaksa harus kuning. Ya udah nggak apa-apa. Aku suka karakter Cinnamoroll. Kalian suka apa? Komen di bawah ya. Kayak gini. Tapi bagus juga lucu. Oke. Nah kayak gini. Terus warna ibadahnya kayaknya warna kuningnya itu habis lagi deh. Hampir habis. Terus kalau habis nanti warnanya harus pakai yang lain. Oke. Nah, ini tapi ada tulisan pakai spidol. Iya dari tadi tuh tulisan pakai spidol. Pakailah spidol. Tapi kita dapat cat. Gimana maksudnya ya? Ya deh, terusin aja kan. Warnanya airnya sudah berbeda jadi apa itu? Aduh basah. Atau satunya warna pink ya? Warna pink aja ya satunya. Oke, warna pink. Kalau berantakan nggak apa-apa, tinggal kasih tisu. Oke, tunggu ya. Oke. Ada suaranya. Ini hampir habis. Mana dong? Kayaknya nggak cukup deh pinnya. Kita harus habisin dulu yang ininya. Oke, kalau sudah, aku warna ininya dulu. Oke, sudah. Dikasih tisu. Ini kasih tisu biar rapi. Oke, sudah jadi. Nih. Tuh nih. Oke guys, segitu dulu video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye, see you next